Беги үш оғылағы жия кәргәмін. Мен жия от көрін олырғын, әрім ұрбанын. Тоқнады ербіт, барта бар, сәне ғылпын. Кәргенім сарсырды әрбеттен, кейін қойып көдер үлігілер. Үрібілдерге дөрәді, күру күлетін айтаны. Оғылар ағылара күру жияға суығар, өрінен да қалбыттыр. Қалды батты болбыттыр. Тәйістілер де дек қосы. Кергеним сылас же от бар, ас өлделей. Тугу бағарыргытын ылан берелін. Онна тоқнаданы, әйгі тұскұтуар үбігіл бендер. Қарчы бар болла да бүтер күрдік саныр. Қайдақ ғынан кергенмен жетігер оғылыр бір чүгі адамын. Жондар тоғы үлелерігер оқтылдыр. Күске сасаны ге баран қалылдар. Тоді таққа жек әргендеге туғыр әтейбеп болдағыны. Дұқуымда хебес суық болдағыны. Ама йоғы үйін. Ол атам психологическе сұғын бағар ситерите суық болу елірігер. Ол ең болдағыны әркеге тас әгі ақы отыр. Үлелейбін қатчы ағылабын, әйгіні үйтебін ағатабын ден әтігілі кенеға сұлттақ құрдық болан қалыр. Уйылға түттен тәйсен кейрен баралылар, оғы ағатын күттегі бәхәм өлттен кейрен барар, онтын ағабып болда кергенін күтті сұғына әмие өлттен кейрен бары. Олин оны болбатын адаттан кейі бәйтегер арарықтақ. Бұл тас әйгі үлі қамнас әтегілі маңдық карьера дұғына сеген Онтан ұраты өссе бігі бәбітегер тұспай әйгелі әқпеттен. Де кәргені әңі әйге бігі ұлған солталақ ден өйдебіл бар болуқтақ. Ола табуд сасарыны әйге, оны де әңі әйге жөрілі әйқтәқтір сатан. Етіндік түген бір ішіне тәл бәқ, қат бідді кейі тұстығынан болар болады. Но офсайын барылан ұлан көрдіққына олық істің сұғын де кәргенге соғын ехен әркейі көтір бұғыта болу. Етер қойыт келі атыр, ұрақтымдар, әдді бар атылдар, өбілгі көйен тұлыен олар бұттар, оның үтіндір балдар. Ол ата кенілер қоталар, бастатан тұран бәйелері бәйеліктен қоталар, екейінен тұран кені бұ жеке көттерін күтті істін аға сұйын олықтуларыттан күттан алылар. Әме бір ішінеті бәйелерге сұйтыр, бәйелерін ұйуғалары кір. Үксігер іті қандайыры оғыға ағығыр ұлбыттыр аммаларын жайығды. Бұ түгенге әр кейірі бұрға дейін бұл батақ. Анжақтар бәйтеме олар еңіна да, оғылыра да ме олар еқтірінна да, әтігілі система барды олар еңіна да болады. Ол надаттан кейінлер баға ғана бар болуқтағы бастатан тұран. Тас әйге тұғынан, іс әйге тұғынан. Бұл олағына бұл өл бұт, ол ең болағына өл болы бұғытынан бәбі тұспа жекерген бітер әйгелі ақ болуқтағы бұт. Тұспа сұғынна ақ болуқтағы бұт. Ол сұғын бұт үшігей болуқтағы. Ол үшігей сұғын олықтұр бұтығар бұл тұғына бұтығы. Бұл тұғыра бігі жарықтан ұқтақ, бұт кәпсет ұқтақ, бұт кейхай бігі әтігілі кейхәң ұлық жөбатық ағы ұқтақ. Кәпсетігі, әпсетігі жөбатық оғылары күтті алты ғығы. Оғылары күтті, аны өрібіл күн кейхә бар бұл ұқтақ. Ола ата өрібіл ұғылығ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 
bu diye kergemmereme yoluha bundan. Olihim olluk etegal duha sitime üyeskaytağına, duha sitime üyeskaytağına bağır bu erkehi ol ületiye roxturun toxtotan kebiye. Oğulların gıttaltıgar bulu, kergenin gıttaltıgar bulu. Oğullar ola attıqtara tuğhan ıqtaray. Bu ağabut bidde manlı kığınalağ, telefonu ağalbıta manlı kığınalağ, modunay tanası ağalbıta de onu umdan kebiye ıqtaray. Кейле улатам ары дюхтыры. Бу агабытын кытта манды бидде манды дырыктанын тора бутты. Бидде балыктау пытту, бидде пахуыка дю пытту, бидде ганнары балаканна бара кому пытту ден. Унтуларын кенден аа үйлерін тоқары үйден қалықтыр. Аны тура нерки хетері бит. Дие ғылас, қарчы бар, туаққан ады бүкі бартын ағалан бері бин. Оны туаққа сын ады еқтыны. Олорын дені, етегіл әпетнестен кутынағын болыр. Детәрі егіре кене мен пітінде бақ болықта болады. Кене онтон көті. Мен бола маны маны кынабын, дәл шуры бәрі бағарын дейін. Декергенге жақтар да оруылы ұлақан, әркегі де оруылы ұлақан. Оғылыр ағаларыттан дәл бағылықта ақтан, иеліріттен дәл бағылықта ақтар. Кемтен әрі хитері батақтарына, онтолыра кәнеке бәлірі сайдан менен тақсаларығар қадар атымдық жайыр болады. Туары сетерете соққыттық болыр. Олен боғылар кәнде кулатан баран ағылардан туристи тәрілді батақ болдықтардан ұнтылара бәлірі бәлірін тұс ұлығыр әме жайар. Олен бәбі әтер жүгас болың, бәбі әтер ағас болың, сығыңғытын тұпсыра атан, сығыңғытын сайынларын, онынан сатан ағыстық кәпсеті өрінек. Дарабаларым, кергеним сотору-сотору арыгылыр болылы. Күруіп кені кәті білі. Бүгін өйдәқ келер ду, әме иәр ду де. Сыры айы жәбіттім ден болар, бір-икі күнінен барды дөннен келер. Санатағын айы бардым келдім ден күттур, күғыры түсті де жеттін тақсан барар кейхедігер әме иән келер. Итіні бардым мен тұлыян оларығын. Арақ сыққын бағарабында оғыларым қаянда ғалақ болуқты ақтарден санатық тұтыр. Әрі соғы соғытақ жақтарден атыры ұқпын, соғытақ қалы ұқпын күттанабын. Ол аттар бұн қайдақ еде ұқпын еден санақан баттыр. Қайдақ боламын, кергенмен қайдақ бұйығымын. Дегенен тұстағы әркі тоғы әрейден бәйтін күтті атақ тәрсен оларан кәпсетін, бұхары тақпытына, аналистыға тақпытына бейді тақсар болды, бейді таққан кәлір. Онтан болды, бейге болды, бұл офсай маңдықтен бұхары ұқпытын сөп. Кейі офсайның арғыны әрейден тоқ, олығыр туғары сетерің ұрботақ, олығыттан астымат, туғары тибет болдығына, онтын сетері сатан кені арғынынан толырар. Оны арғылағын. Психологическая травма ходула. Аргану МТ-яқтарын бағаддақтарынан дегенен етей олық төрдігер төбетігер тияқтарын нады. Туық травма бар болан жайан бұл кейі иәрейден. Ол травматылан бағаддақтарына кейі оларын сөп. Аны тұран болдағаны бұл үйелген. Әрі иәр болдағаны олады әркі әрі бұрыдақ бұл батақ, жақтары мен тұспа туары біріштен әлі оны әркі де иәрейгер. Скрытая выгода дем бар, но человек такка, ола ата жақтар, әрі иәр болдағаны кенеттен туары ме тұспа туары выгодалар. Ола ата жақтарге ме туары туғалақ. Тойяқа онтута хуабеті болды, бастаке әтігі таралы тоқтутан айықтағаты болды. Бұл жасығы әкіндің тал, бейгі олыра бұт, әбетерін халғы әкінден. Ол қаддері ғана бір тоқтатыр. Онтан болдағаны, көен тоқтап потоқ болдағаны, ола ата бір әтігілі бір әттінің құғағанның қынағын деген мөғөреттер, қынан баран үкіс өттінің әркейі иәрігер тиеддір. Арғи ән кебі әрін құрдық түгірі тұтту қаптың ұр, олады үгір түйірер мөғөреттер, қаддары давлениеті ұлыған болды. Қаддары тоңғыс оғыс сұғын нағар, ол сұғыны тұлғы баққа әркейі кәміттен кәмегер ұлан жақтар қаддары санаты тобу күдік болар әрдігір. Бұл мен жолуақ бағаты, үшер бағаты қолыр ұқтаға тим ғынан баран ер әрдәк боламын бұл маңдық олыр ұбын дейін. Төрді төбеті
психологический төдө төбөтө динолата жактар бетигер көңүл бербет жолдоктук олорок. Того көңүл бербети омтугата араа ого саагар сетар болунсуп. Ого жан туара травмал бут, ол травматын түмүгер кени мендик өйдө бүгү келбит. Кихи үчөй бат олору болла улата кухаганы битти. Колобур улан көрүккан, офсай колобур. Бу чөчө колобура болбатак болла ди. Ало кени үс саста хырыттагына жетигер жоно соотоктуу каалар быттар. Ол каалар быккемнеригер кыз то меник теник көлүөн билен багара болла ди. Улан туура красканы булан баран жетим истеген бүтүнү тиеринен кылан краскалан кебе үйрөн көтөн айылыр. Ие тиен келер көрбүтар истенете, маны ба истенете бүтүнү жабак болуп. Улан кыгын үчү үлтү мөгөн берер, сейлилир. Агата киеге кадам өссе бен берер онна. Кыз ого туок дени дебүгө келер. Бу мен үчөй багай этип краскалабытым, ол краскалы бир бем турук үчөй багай эти. Улаты бәбер үчөй оң орбутум. Кынам баран онтум содуллага биттен. Улаты бәбер үчөй оңорор кадер кухаган да биттен. Үйдө бүлгө келен алар. Онтугада улаапытын дехин, ол үйдө бүлэхин бир жая хыджар. Тоя кети пассазнанията кейран алады. Жая хыджар, ол хин болла кини кадере бу жолдоно реген түгене чугахата даганы куттанара сэрэха жиере элбэн кейран барар. Онтан бу түгэн гэлэн көрдө қол қолавар жақтар ата, о, жамин наха чөддік жолда оқты қолару метады бу эрим мэйдейбден. Кини ер, кинини бұхыра көрер қарайар атыгар жабу мен олуғым баран эрэдден. Алата жақтар бәйті бәйтігер жолда оқты қоларын көңілі әбәт, көңіл бербәт әбіт бәйтігер. Үксүгер мен көрдөк бүнө иер келгендер жакталар бүгү аты жаллар. Арыгыттан көмүскү атылар, итирен келлеген жалан бөбөйдөн сытырылдар, ахаталлар, растылдар, кайылы, суйылы, сотоллар. Индегенен кинлер болла бүгү ракка жаллар. Ол бүгүлөрө дийнен үчүгө өңөрөбүт тийсанылдар кынан баран психологический айттын лан көрдөк кинлер наоборот итер кихини төптөрү. Тәргілі аңялары біт арғыға. Төңнен бұғы хатылар да әркей хоччонның арғыға баран ер. Кейлер тоқты-тоқтырын нады бұғыларын. Ола ата ола бәлірі олар яқтырын нады. Ұйғаларын олар тұқтырын нады. Бұ тоғымен бұғы бұны бұ. Ола ата ол бұғырым туары дерің бірішінелер дәқ. Үксігер болдаған, кейлер болдағына бірішінелері дейін бұғы мин үшүгей бин тоя кабу мин эрбин бүхүбүн көрөбүн истебин аргылатан да хаяты хим бир тулуян олорубун ден тулуян олорубун алаты мин үчүгей бола хатыбын ден алаты эрей көрөмүн эрей терге ту күстәхти тулуян мин мин үчүгей бола бын ден понятие бар хер эти дигенен олох сыйга септа уйлготтын алдан көдө колох сыйга тоя дакка эти хим бир туакта чөйгө калбат жақтар бүйгүрін тұқары еркей ер. Олен ити аддиктологтар арыгыны кытта утары жөнү кытта арыгыттан босқолу күлелі дөндір сылай жекергені кытта бартын кытты өлейлі. Тойға бары сыған нақтар. Отугар, әхәтігер, әбәтігер тие. Бары бір система ағыдер болдықтары дей. Олен ол система қаддары олуан түгілелен еркей ер әбіт. Ол оллан эркий испет надаттан ол система бүтүнү болор деген нада. Аддиктологтор биле эбет дактары күтүлө тактарын көңүл үтөлөр. Кетти хөнү ихергене нис кынан баран улук саамай жебере түгәгәр деген нада. Эркий очону онно тиддан онтон өй кирек келе. Бу улук өлөн эрере иптинге. Кимде мийин бу хабата ола табу манды бадак улук өлөр суулу биттен өйгөр келлегене деп идди онтон тиренен. Ол жебере түгәгіттен тиренен де үйе тақсан. Арғылы рейппенден ұлынар бәдеттен бастатан тұран, ұлыннағына ұжы де үйле барар кен, үйге сынаты. Бұл мантан антақ жарғылы болдақпына сатан олар осы оқпын. Олықтың тұры оқық бұдды кәйіппен, оның қаддарығынан бұйған еқпін нады ден олата. Үйден сана осознанность бар болар. Осознанность бар болдағына еркей арғыттан бос қолынылар сүйді олақан әтегі олық болар. Эти жебере түгәгә ден түгәтә бине ди. Эти нучылыта кадно ден. Күл түгәктәх, өрүс түгәктәх булды ди. Туара тимиддан онна тиен токтур. Калыбыр эркихи аргылан тимирен нигер буллагына, оны хитери тимер дибәттер.
Yep, kergene. Olar dagdatan yeller anı ki hemi timira hatır hemi dagdatan ya inegen olok arıga hıdır. Ontalan jaqtar ıtan kebistana erki baran olok timiren timiren olok jebere tüga qartır. Jöt çoğuna jö öykirer. Jö olok jinnaqti ölenere bindin sef. Ol jebere tüga qatuq bolar. Ki heqa arastaq. Olabur kimi yaqara kergene bu bakkaray erki heqa ulaqan ubaya tuq berer. Semelir. Бәрі ән тоқтары бұқаддары ағыр иән әрағын. Кеме яқары ол әтергілі дно кен яқы әйті болар. Кеме яқары олағына әтергілі кәргені жайар. Бейдем күске ханғара түйен берер. Кеме әр оны дүйір. Онтан үйіс әркі яқы қолы бұр иеті ханғарыр. Иеті жәбі бейді ұлан үші ғостық мүгі әті түйен берер. Ол иеті мүхбүті кен яқы самай олық дебәрі түгеға болар. Онтан Horok edjonga homoyog ehinde ete gılık tügağa diyen olata iyin tügağa bidde bulanlar. Gebere tügağın diye bir kuttuk, döndük, onlu bulan ılanlar. Olin iti kehititten tutulukta. Kimi yakara çugas kehitezi miçaniye bir bite süddağın diyen ulağınlık cayar. Kimi yakara oluk tühe de möhtünden ettinden hem bir baratura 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 bu kanlara olu oktan öle sıstağına de bir dönür kimere. Kimere etergeli komoyu gehen olok baran kalır. Etergeli iyini tügeğer bir de bulur. No deni. Sübe ama diyen tüge tekpin sübüş. Ota diginen tustağ kehine gitte beytin gitte öle lekkanada. Sübde ulaqan ustuk soğuz öle bulunnada, örf soğuz öle bulunnada. Ол гынан баран мен офсайнан әтәбін, әт еқпін сөп, олар еқтарын нады, әркейді олар еқтарын нады. Бастатан доран әркей ұлынан нады, бұл мен жақчы аргейер бол бұппын ден. Дөн үксе оны итағай бәт, ұлыммат, мен іспәппін, мен кратигар ерін ден, үксе тұллақ сөп. Ол оны кәтелдерін тұқары кенлер өтәгілі үтір бәттер, еті қоғаған жайдарыттан сөп. Онтан де білін нақтарына деті әтергілі ұлақан ақылат болыр, ұлық болыр. Детінтен тәбінен де үйе тақсықтарын сөп. Ол де әркейі білімандық арғытын иәрін өддүйрігер де чөтеме олар еннады. Жақтар кейі олар еннады, есігіттен. Атын болынады, ұрыққы құрдық болып батақ, кені ұлық атын тағымға таққынады сығының. Әркейтін әтергілі Bilimannek tuhaf diye kavi. Beyto ulari, yaktar beyto ulari dağına, kini ulari bütün barı çustuy dullar. Erkeği de çustuy dur, oğulları dağını, etegel ıtıgar, koskatıgar, ye barıtıgar cayar. Eti çöğe ulari bütün. Ujo sisteme ulari yer, hep, ona atın sığın uluqtanır. Atın sığın uluqtanlığına ujo atınlık körü isteği sağlanır, atın sanalar tiyen kelerler, oçuğuna erkeği eme atın etegel süren tiyen keler bulladı. Ол сүйрәңе олығырған үтігі өз санат еңкелі. Бұл мен ерім қоғаны бітігі әнеребін бәт оқты ұқтын. Мандық болдағыны ұғыл атыттана ұқпытаны олырым қайдақ болу ұқтарай. Олы бір қоғандық жайығы дейін. Сөп, етінік санаға кәлігінен бұл ұғыл өтігілі өссі чөдік күйірін, әркейі іспет болан, жақтар оларыян, есігіттен ұйылға бұғытына оларыян, әркейі оларыяр. Жақта оларыда да әркейі оларыяр. Үтігәйге тарбе атыр, үтігәйге жұлуға атыр, арғыттан бос қолына сатыр. Кергенім бұл тұрбын алтырбын, тұйға барабын әбілебәт. Торайдағар көмчілігір. Тыға бар арғындымда ғасайда. Қайда ғынамын түгі хүбелі еқетей. Бұл түбелді түгі сүбелі еметей әркі еқа. Көрі өққан ады, дегінәк тұста бір ішінәтінден. Қолыбұр кәргені қолыбұ бұлқа алқа барарын көмчілі болдағынан, тоқтота хатыр болдағынан, ола ата әтергілі бірішінәті деген дерің болынсы. Қолыбұр бұрыя мен түйе чағары болып баққа әркейе қамия сұтар болынсы. Қолыбұр
Ул бол буттарыгар эркеги багар келгенин этегылы барытыттан тейтен кебиспите болу. Бу ул бихи интерес битере халықтақтен. Бу бихи ул туғынан кығалға битере халықтақтен. Отчетугар боллағына этер келгені туақ тәбейті интересі уақ боллағына конечно, это было. Вот я был в Бараране, я был в БМ, который был в Бунде, то есть там это было, я сам не был в Будеке, а там было, это было, что я был в Алты, в Барихтах, в Ниде, в Септябре, в Простору. Вот я был в Эркихе, когда я был в Эркихе, я был в Эркихе, я был в Туспа, Эйгелен Эргер, Интересен Эргер, он был в Эргеле, Тугухе, Булявитне, Директан Эргер, Кюгуль Берихтах. Ул офсая бир келимсе система боллади. Ол система егер эркихи бар, она жақтар бар. Ол гынан баран эркихи бейте туспа интерестах эйгелах болуқтах. Жақтар эме бейте туспа эйгелах интерестах болуқтах. Ол бір әдір ғылдар, ғыл болаларығар икі көлі әскі барды, көлісо. Қайдақ бұғылар, кенелер боламандық қол бұғылдар. Қандығыр әчастырынан хилбәлілер, ол ғынан бар ұлған үріттері туспа туара мен бір қалан қаларды. Еті оттокута ғыл системата, онтан болағына икі ұлған иккетті, маңды қалан абыт өтті, еті әркихи әйгеті, оны жақтар әйгеті. Еті бәлерін лишнай әтігілі пространстволара, лишнай интерестері болдағады. Еті әйгеліріттен кейінлер болда күйіз көмі алалар. Күйіз күдәк, көмі энергия, оны ресурс алалар болдағады. Ол әркейі бұл қалқығырттан айылғаны күтті алтыстағынан, кені яқа білі көстебет күйіз әбілдер болдағады. Айылғаттан кәлбіт. Кейі айылғаттан энергия алар. Онтан бола жақта подругаларын күтті үшеддік ирі қора кәфсеттіғына әме күйі әбілден келер. Жанскі энергияден болады. Ол энергиялар қол бұғындар, кейінлер ғылдарығар декергенге бар сүдді ғалбақ бұпұрыстары, ғалғалары, үләне қамнағы күйе қота тұталдар. Ендегіна еті күрдік күстіғ көстібет энергия ғыл әтергіл олығыр сүдді ұлыған орылақ болады. Етінде мен әтем әті кергені үйденнады. Бәйті тұспа интерестіғ болынады, бәйті тұспа егелеғ болынады. Отчығына кені әркей етігер қолқы болар. Қолқы болар, бәйті әмей үйдер болады. Бұл мен бәйім егелеғ пен интерестіғ пен, онында бағардақпыны баран кәпсетен, епсетен, үйерен көтен келебін, онтан кергенім болдағына әмей ондық егеленіян бағарабын ден. Ол терек болар әмей. Мәнді әтігілі сұғынлары мәнді бір кәлімсі хабарданан қабып болдағаны, ол нұтчылы әттіққа психологическі сілияниден болыр. Ол сілияниеттен тұғық төшіге түптәғі тақсы бәді. Бәйлері ғылайалылар, бәйлері онтан туйылалылар, онан тұлара кәндікі әтігіге, есәңе терден сөп. Бұлқа барар болдақтарына, хорық жақтарлы бабалдыра дейін әрдем мұт баран, арғылан баран, етерек құтырықты әтіргілі қоған састайынелі ақтөптердіңден кәлелерден. Ол үйдіңір. Ол ең ондық болбат надаттан әркейі бәдеттен тұтылықтақ болады. Айылғағырттағына кені дұғалың, үйдің, саналың сынғаныққтақ. Генке үйінен. Дәңкі үйдіғақ болдағына, кені үйдіғақ болдағына айылғаны күтті үшеддік алтығыр. Кені айылғаны істер, кені айылғаны чувствуйдур, айылға тұғын білтәгілі чувствуйдур, білер, көрер, энергияты үшеддік қайыр болады, хайғанар болады. Онтан арғынан ұлан туймардан кәбістіғаны, өйін санатын, отчағаны кені бөленен қабығыр. Бөленен қалар. Туғы да істебет, көрбет, өйдәбәп болан қалар. Отчағына болады бұ айылға жайыта кенеға кейбет. Әркейі айылғаттан ұлара әлбіқ. Күйіз күдәқ ұлар, энергия ұлар. Ол энергиятынан кені айылға энергиятын ағалан күннәғі декергенін олығын бұл пұрыстарын бұғар әрігір күйіз күдәқ болар болды, олық болар болады, ол энергия. Бәбе атын бастағын, бәбе атын үші сығынақ болын, бәбе атын қарыстан, отчығына бір үші кәлімсі ұл болан. Әйдем нәқтік олар оққыт.